Tub ntsuag thiab me nyuam poj ntxoog ntu ib. Nyob rau puag thaum ub, ces txawm muaj ob tug niag Hmoob, ib tug lub npe hu ua Yawg Faj Kos, lub niag nrob muaj xya dos, ho ib tug lub npe hu ua Txooj Kab Zos, ncej qab luaj cab cos. Mas nkawd ob tug ntawm no, neeg zej zog ntiaj tog qaum pes, cov nroog nrooj hais tias nkawd yog ob tug neeg uas muaj peev xwm heev li. Hais txog poj ntxoog xwb ces nkawd ob tug ntawm no tua thiab ntaus tuag tsis paub suav xyov pes tsawg tus los lawm. Hais txog poj ntxoog xwb, nkawd ob tug ntawm no yeej tsis tau ntshai kiag li ntag. Yog li ntawd ob tug poj ntxoog ntawm no, tus sab tom no nws lub npe hu ua Pawv, ho tus sab tom no nws lub npe hu ua Yaim. Nkawd thiaj li sib tuav tswv yim thiab xav hais tias nkawd yuav los mus sim seb Yawg Txoov Kav Zos thiab Yawg Faj Kos nkawd yuav muaj txuj thiab yuav heev npaum li cas es yuav los mus nrog nkawd sib ntsuas zog ntag. Pawv, koj puas hnov? Neeg txawv txhua txooj hais tias muaj ob tug Hmoob mas ib tug lub npe hu ua Yawg Faj Os, lub txaj muaj xya txog, ho ib tug lub npe hu ua Yawg Txoov Kav Zos, txog ib li lub ob txog. Mas ob tug ntawm no lawv hais tias tau tua thiab tau tua peb cov poj ntxoog tuag tsis paub sab lawm peb txhua tus li lawm thiab. Thiab lawv tseem hais tias peb cov poj ntxoog ntawm no mas lawv yeej tsis tau txhawj ib li no thiab. Ub xiab, ua cas tseem muaj cov neeg zoo li os thiab? Ob tug niag teb hmov ntawm os ua cas yuav ua tau saib tsis taus peb cov poj ntxoog li? Wb sim mus ib tsev xwb yuav heev npaum li cas. Ua li txawv, txawj li ces wb mus. Thaum ob tug poj ntxoog ntawm no tau sib tham sib tuav tswv yim tag, ces nkawd thiaj li tau sawv kev los mus nrhiav Yawg Txoov Kav Zos thiab Yawg Faj Kos nkawd yuav los mus nrog nkawd sib ntsuas zog ntag. Pliam, koj nyob tsev xwb los? Hais tsis nyob tsev xwb los mas, twb pom lawv tseem hloov thiab. Es koj ho tuaj dab tsi no thiab no? Twb yog kuv tuaj nrog koj tham lus ua si xwb. Ha, koj hais tias koj yuav tuaj nrog kuv tham lus ua si? Yog los mas, es kuv yuav tuaj nrog koj tham lus ua si na. Es ua cas koj ho yuav tuaj nrog kuv tham lus ua si mas? Kuv tseem paj ntaub kuv tsis khoom li os, koj cia li rov qab mus tsev xwb os. Txawm hais tias koj tsis khoom los koj yuav tau khoom li hos, vim hais tias kuv twb nkim sij hawm tuaj puag pem peb zos tuaj lawm na. Hu, es kuv niam tau kom koj tuaj ntag, koj tuaj koj xwb ne. Thiab tsis tas li ntawd, txawm hais tias kuv khoom los kuv yeej tsis nrog koj tham li os. Koj cia li rov qab mus tsev. Ab npliam, kuv xav hais tias txhob ua li ko. Kuv yeej paub hais tias koj nyiag nyiam kuv los ntev lawm, tab sis tsuas yog koj tsis muaj peev xwm qhia, lossis yog tej zaum koj ho txaj muag xwb. Tab sis tam sim no twb tsis muaj neeg lawm, tsuas yog muaj koj thiab kuv wb xwb, es tsis txhob ua txuj ntxub ntxub kuv li ko lawm, vim hais tias kuv los yeej nyiag nyiam koj li koj nyiag nyiam kuv thiab. Es tam sim no kuv xav hais tias koj cia li qhib koj lub siab, thiab kuv cia li qhib kuv lub siab, es wb los mus pib wb txoj kev hlub txij hnub no mus lawm yav tom ntej. Ntshe nws yuav yog ib qho uas zoo heev li. Xav txog wb tej me tub me nyuam seb yuav yug pes tsawg tus tub pes tsawg tus ntxhais thiab yuav muab tis npe hu li cas lawm xwb. Hu, niag ntsej muag, leej twg qhia rau koj hais tias kuv nyiag nyiam koj no na? Kuv ntxub koj tshaj plaws li, yeej tsis muaj hnub uas kuv nyiag nyiam koj li os. Ua ntej yuav hais lus yuav tsum saib yus tus kheej thiab me, cas tsis saib yus tus kheej li. Koj hais tias koj tsis nyiam kuv, es ua cas koj los nyem huam cai rau kuv ob daig khi tom tiv tod mas? Ub, ntshe koj xav hais tias kuv los nyem huam cai rau koj tom tiv tod tod, es ntshe kuv nyiam nyiam koj no pob. Tau kuv ho los nyem huam cai rau koj ob daig khi tom tiv tod tod los, ib daig kuv nyiam lub fiav tawj ntawd, ho ib daig kuv tsuas yog nyiam zaj nkauj uas koj tso ntawd xwb na. Koj cia li khiav mus tsev tam sim no, zoo li koj xwb tsis phim nrog kuv hais lus li os. Ua los, yog li ntawd no thov txim, ntshe yog koj hmoov tsis txog. Twb xav hais tias ntshe nws nyiam yus lawm no los ha, ua cas tseem yog nyiam yus lub fiav tawj thiab yus zaj nkauj xwb, tag kev cia siab li lawm lauj. Hu, niag tsov tom dab tuag ntawd tseem hais tias kuv hmoov tsis txog thiab na has. Koj ntag lauj tus hmoov tsis txog na, dab tuag li dab tuag xwb los ho. Nyiam tuaj tham kuv, ua cas yuav tsis saib yus tus kheej kiag li lauj? Pab koj txaj muag dhau lawm. Npliag tsis kam tham kuv lawm ces rov qab mus tham kuv tus me kab lawm xwb. Ob txiv saib txav thiab mas, muaj ib tug Hmoob tuaj txog txav lawm. Ub, ob txwj, ub, tiag xav los, ub. Zaum no mas Zais, wb yuav hem tus Hmoob no tso, wb mam zij mus nrhiav niag Roob Ab Zos thiab niag Fab O wb. Zoj zawm zoj zawm ua li xwb iam. Kawm ua kab tus ob dig hauv xov tooj li kuv ua rau nej saib ntawm no, tam sim no tus nqi kawm nws tsuas yog 2 xees thiab 50 phav kij xwb, tab sis yog lub 8 hli vas thib 10 tom ntej no, ces kuv yuav rov qab muab tus nqi no hloov los mus ua 5 xees kij dua lawm, thiab kuv txoj kev qhia tsuas yog qhia online lossis yog ua video xa rau koj saib kawm xwb. Txawm koj yuav nyob rau qhov twg los yeej kawm tau tag nrho. Es yog hais tias nej leej twg xav kawm thiab no ces sau ntawv lossis yog hu rau kuv tus Facebook thiab kuv tus xov tooj WhatsApp uas kuv muab tso rau ntawm no. Ua tsaug ntau.